primièra leiçon. Va plan? Adiu, l'amic. Va plan? E ò, vau plan, e tu? E ben, ieu tanben vau plan. Val mai aital. E ont vas ara? Vau a Tolosa. Segonda leiçon. Cossí t'apèlas? Bonjorn, ieu m'apèli Daidièr. E tu, cossí t'apèlas? Me soni Paula. Ont demòras? Demòri a Montpelhièr. E tu, d'ont siás? Soi de Lunèl. Sèm gaireben vesins. Vòli vos presentar aquel libre, L'occitan, una metòda pedagogica per los que voldrián aprene l'occitan e quèrre lo nivèl B2 en lenga occitana, de la colleccion Sans Peine. Es un libre plan aisit a legir, a trapar dins la saqueta cada jorn. Se presenta amb de leiçons a far, una leiçon cada jorn d'una vintenada de minutas. Pas mai, aquò sufís. Dins lo trin, a l'ostal, al comun, fa pas res. 20 minutas per jorn, una leiçon cada jorn. I a 100 leiçons. Va plan, aquò. Lo que m'agrada mai, pensi que es una leiçon cada jorn, 20 minutas cada jorn, aquò es, cal aver la regularitat. E per ieu me correspond plan. E apèi, lo libre es presentat de façon comuna per tot le monde. Pas car tanben, 25 euros, quicòm prèp, es pas car per qualqu'un qui vòle aprene. Se tròba pertot, l'ai vist totara aquí. Ieu veni del campèstre. Donc, ai ausit un occitan patoisant. E la persona qu'a escrit aquel libre es Nicolas Kent, de Poitiers, un lingüista, donc plan escolari. Donc, i a fòrça personas que dison aquò es un brave libre, e n'i a d'autres que pòden dire, ben, ò, mas per ieu, aquel mot es pas aquò que se ditz. E cada persona a, dins lo meteis occitan, a sa façon de prononciar e de comprene. Es aquò que fa la riquesa de l'occitan.